Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no xov xwm hais txog cov tub ceev xwm ICE ntes neeg na. Hnub no kiag no ces raws li xov xwm tshaj tawm no ces cov tub ceev xwm ICE tau tuaj ntes ob tug tib neeg nyob rau ntawm Champaign County lub tsev txiav txim na. Mas qhov no kuj yog nyuam qhuav tawm tau 4 xuab moos dhau los no xwb, es kuj yog lais ngas los ntawm ib tug tub xov xwm lub npe hu ua Luke Taylor no na. Mas raws li xov xwm tau tshaj tawm rau hnub no no ces ntawm ob tug txiv neej raug ntes no no mas nws zoo li no, nyob nyob ces nim no tau muaj ob qho teeb meem tshwm sim no mas na, kuv yuav piav me ntsis teeb meem rau nej mloog tso. Vim hais tias los los nag ces ntawm ob tug txiv neej no no ces muaj ib qho ib tug mas yog zoo li no, los los nag ces tsis pom kev zoo, ces nws tsav tsheb mus ces nws tau nrau ib tug tib neeg tuag. Ces thaum nws nrau neeg tuag lawm no ces nws ho tsis nres ntawd nws ho dhau lawm, tiam sis ib pliag no ces nws ho tau tuaj mus rau nram xam, tuaj mus rau nram tsev tub ceev xwm na nram xam, tuaj mus lais ngas hais tias nws nrau neeg tuag no no puas yog? Nws nrau neeg tuag thiab nws yog tus hu li no kiag no ces lawv kuj tseem tab tom muab nws detain rau nrad thiab nrog nws sib tham rau nrad. Hais li ntawd ntshe kawj khwb ntshai sai xwb no. Ho tus thib ob no mas nws yog ib tug tib neeg uas tsav tsheb nim no uas daim sticker raug suspend, raug suspend no mas ib yam tias koj tsis muaj daim license plate uas thwj toob tawm kuv mais koj tsav cov tsheb uas license plate nws tag nyob Amelikas teb ntawd no yog, no ces nws kuj raug detain thiab. Mas lawv tsis piav meej hais tias ob tug no ne yog xam xaj Amelikas los, los yog npav ntsuab, los yog cov illegal immigrant. Illegal immigrant yog cov neeg uas nyiag nkag teb chaws pem tsis muaj ntaub ntawv no yog, lossis yog lawv tsis qhia meej meej hais tias yog nag hias los yog dab tsi. Tiam sis kuv saib cov nim no hnub nyoog nyob hauv no no ces yog neeg qhab pab mam li ntawm 50 tawv xyoo rov qab rau saud lawm, ces kuv ntseeg hais tias tej zaum nws yuav tsum yog neeg muaj npav ntsuab lossis yog neeg muaj nim no ntaub muaj ntawv nyob teb chaws no lawm. Tiam sis lub sij hawm no xam tab tom muab nkawd rub coj los mus tseem yuav coj los mus hais plaub xwb no ces cia li pom cov FBI thiab cov tub ceev xwm ICE no tuaj, ces lawv tuaj txog ces lawv cia li tuaj muab cab lawm no na. Ces qhov no kuj ua rau xam tsis pom qab ua li cas thiab ua rau cov security nyob nrad los lawv kuj tsis paub yuav hais li cas. Mas qhov zoo li no no ces nws muaj ib qho rau quav li no thiab. Qhov no mas twb nyuam qhuav muaj ib qho case uas sai sai ntawd kuv tsis tau tham nej mloog, es huam nab xam tseem tab tom khob rauj thiab txiav txim rau ib tug tib neeg, tab sis mas ICE cia li tuaj muab khuj kiag cab kiag ntawm tes lawm thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho kam tsis sib hnav thwm thiab ua tsis thwj toob raws li txoj kev txoj cai lawm. Meb tias ob tug no no los raws li lawv hais no mas xam tseem tab tom coj los mus nim no txiav plaub txiav ntug, tab sis mas ICE cia li tuaj cab kiag hauv pais lawm thiab. Ces qhov no mas nws phib kod maim nyob rau hauv amphawm, nyob rau hauv ceev vam na, phib kod maim nyob rau hauv local na. Lawv thwm li ntawd ntag lauj. Ces tus DA kiag los nws yeej hais li ntawd thiab no mas tam sim no no mas raws li yog muab ntsia no mas hauj lwm rov qab rov qhuav nyob Amelikas teb no, ces xyov yog leej twg yog tus muaj zog dua lawm. Tsis paub hais tias yog faim pov khoo muaj zog dua los yog faim tub las kas faim xam na muaj zog dua, tab sis mas nws tshwm sim li no ntau case na. Mas qhov kuv hnov no ces twb yog qhov no ces twb yog qhov nim no uas thib ob lawm. Qhov thib ib no ces kuv twb tsis tau muab tham rau nej mloog. Es kwv tij neej tsa sawv daws lub sij hawm no ua dab tsi los thov kom peb sawv daws pov pob tus kheej thiab noj qab nyob zoo nrog lub teb lub chaw. Rau qhov tam sim no ntshe txawm koj tseem nyob nrad lawv tseem yuav muab coj los txiav txim no xwb los zoo li muaj ib faim cia li tsis pub txiav txim li ntawd, faim ntawd cia li tuaj coj koj lawm ncaj nraim li lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho hais tias vim li cas lawv ua li ntawd. Tej zaum kev ua li no ua rau kom koj txhob cuag koj cov laub yawg, ua rau kom koj txhob muaj ua kaj teb dab tsi tag nrho li ib ob peb plaub tsib rau plaub cuaj yim xuab moos ces pais no na. Es muab tham rau nej mloog li ntawd. Ua kev coj no tsis ua nyob ntawm peb lub teb chaws no kuj raug hloov deb thiab hloov dav lawm tiag kwv tij neej tsa, es peb yuav tau sib zog caum peb thiaj li tham kas na. Es ua tsaug na.